Kedamtang ningkan 2021 aningkan Matijong niphai 18 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency apharman atok ano birta kapangdak long-etji aphan lapen pherangke angbong kepachingri pen isi invet pen jakong kapangtang kapadopon thekji aphan pura Duarbagori Press Club halaso arni pensi Duarbagori Press Club pu amahang pathekponlo. Duarbagori Press Club amahang kepathekponcheng ahut ke meiphu arpu ke Bidya Sing Engleng, dunmeiphu arpu ke Arjisong Rongphar, lapen kongchunbang arpu ke Rajesh Teron lapen rapchunbang arpu ke Rangsina Bey atum henlo. Alanglitum keklem kedam kemesen ajok nonpu anta latumsi arpu dobomlang. Lason thakthaksi Duarbagori Press Club atum pen aningkanvang Foundation Day nangtalon vangbomsi, pining aningkan anke Fourth Foundation Day talonpon longlo. Lake Duarbagori Press Club atum thedung akechunlo. Kedamtang Matijong niphai 18 arni Kohora picnic spot along kepamanpon Duarbagori Press Club Fourth Foundation Day katalon along aluhi sarpo aman pen Bokakhat JDSG College along Professors Krishna Rongpi lapen manpeng aluhi aman pen Bhimson Rongpi, ex senior journalist, Moina Kramsapi, Nampi Rock Garden owner KNP, Hori Ingti, Kohora LAMPS a chairman atum henlo. Sai angdeng ateng pen adap porphai 11 apor pen Duarbagori Press Club alama meiphu B mate Bidya Sing Engleng lapen aluhi sarpo atum arideng pensi lama ingthurponlo. Lapen bangso amei Rangsina Bey pen ajoksi mei pangchengponlo. Rajesh Teron kachepahempupon amei along Robinson Killing pensi mei kepha alamthe jaiponlo. Lapen penang an aluhi atum pen jumesen jumesen alam chingki chethanpon-et pen aphi Dorsing Tokbi pensi kachoro alamthe jaiponsi meiphu Rajesh Teron pensi mei pajutponlo. Mei jutdet pen aphi Kaziranga National Park arlo kachopha aluhi atum pen jeep safari pen juidamdet aphi chojun ning arong pensi mesen pen mei pachunpon. Duarbagori pen Rangsina Bey report, KAT News. Happy chelong. Happy chelong ke. Dolang non la me lang thek ponlong lapen hala Hornbill avo hedi. Hornbill avo. Theklonglo dei. Nang ke secretary pipilo thek ponlo? Lalo neli ta. Ingno, Chelong, Kondu, Yo. Laso ateng pen pulote another 11 years apo klang-etlo. Laso a-news mokha alangli collect pon longlelang, non ta tika along kap, laso news along ka. Lasi hala kechengsi editor ke W R Houghton, alangli 1953 an laso a-news nangpaklanglo, laso kepaklang ke Nagaon Surjo Press. Ahemphu Kalimohan Borua mayo, Kalimohan Borua, Surjo Press, alang hadak kachepaklanglo. Lasi nangpaklangpo, nangpaklangpo aphi laso det aphi C M James, sorry, M J Sands pu mayo. Alangli 1954 pen 55 aningkan an. Alangli arpu, editor arpu dengponlo. Laso det pen aphi, halaso kepaklang ke a-press la phupa. Hala. Laso alam ke, lahai alam ke, singke ke, nangtum media, nangtum si, ini, lahai alam. Lapen media act as a bridge between the state and the public. Media lake isi adolong ason. Je state lapen public atum di pen kachekap aphan nanglitum si information pon pinangji. Rat aphan. Pu ladak minister lo lapen an alam pu minister me. Laso alam si itu kan. La-an a-important. La-an mana kete. Laso pusi. Embassy neli news paklanglo. Lasi penang an news longle lo neli men pen, koloso ningkan ya ningkan abang neli langledetlo, bonsitame International Women Day arni ta neliphan prime slot nangpi pensi mane women entrepreneur pu pen news paklangponsi neli news paklangponlo. Laso ajoksi pini neli ka-an nangledunlo pen neli Karbi Anglong a-news aphanta choroji. Ningkan phli angdeng Duarbagori Press di Club amahang kethek arni talon ponlo, anut pen choro ponlo. Lasi pini dak nang neliphan dak nangkepha pon nening rong parpiklo. Alanglitum penang an dak kesung kepho, rat kepho phe kelele atovar penang an jong ponlo, paklang ponlo. Lasi alangliphan chorolo, lasonthot alanglitum mo aphrang ta kam paklem bom nang. Rat kesung sorkar aphan papale nang, ansi ilitum aphan la kepho phe kedode ketora amokha ta rat aphan jong ponsi lasonthot akam klem pon pusi ning chethelo. Anpen kejutsi Duarbagori Press Club atum aphan achithi pading nang, la-ansi neliphan tonkok. Duarbagori Press Club ningkan phli, mate phong phli amahang kethek arni mesen pen neli katalon along chetong long apot akiru pi parpiklo. Je kevangjilang arni an sitame son saksi press mate media ajakong mate four pillar of democracy, laso alam athak ansi kepangtang ponji rong rup along putame, development putame, government atum pen ko-an ma rong rat atum kelong nangji ateng pen kelong, keponpiji pen, lapu government pen tame rong along tame lam keponpiji lapen rong rat atum kesung alam tame ko government along keponpiji. Laso kam keklem kachepeduk atum along, lasi Duarbagori Press Club ansi achithi pading nang, ansi keklem kangtang mothek arnam tame nangtum along keklem atum an tame arnam hirjume pidun nang, la-ansi neli lam tonkok.